An deene leschte 5 Joer huet d'Europadeputéiert Astrid Lulling reegelméisseg Visiteursgruppen zu Stroossbuerg, Bréissel an zu Lëtzebuerg empfaangen. E puer dausende Leit konnten sech esou iwwer d'europäesch Aktualitéit an d'Aarbecht vun hirer Europadeputéierten informéieren an iwwerzeegen, wéi wichteg datt dësen Asaz fir hiert deeglecht Liewen zu Lëtzebuerg ass. Wat am Europaparlament schif leeft, kann zu Lëtzebuerg vun der Politik net méi riicht gebéit ginn. Dofir sinn d'Europawale vum siwente Juni fir Iech perséinlech vu gréisster Bedeitung. Wien an deenen nächste 5 Joer Är Interêten effikass a kompetent am Europaparlament vertriede soll, hänkt eleng vun Iech of. Dir hutt de Choix. Merci fir Äre Besuch am Europaparlament. A bis hoffentlech geschwënn. An deene leschte 5 Joer huet d'Europadeputéiert Astrid Lulling reegelméisseg Visiteursgruppen zu Stroossbuerg, Bréissel an zu Lëtzebuerg empfaangen. E puer dausende Leit konnten sech esou iwwer d'europäesch Aktualitéit an d'Aarbecht vun hirer Europadeputéierten informéieren an iwwerzeegen, wéi wichteg datt dësen Asaz fir hiert deeglecht Liewen zu Lëtzebuerg ass. Wat am Europaparlament schif leeft, kann zu Lëtzebuerg vun der Politik net méi riicht gebéit ginn. Dofir sinn d'Europawale vum siwente Juni fir Iech perséinlech vu gréisster Bedeitung. Wien an deenen nächste 5 Joer Är Interêten effikass a kompetent am Europaparlament vertriede soll, hänkt eleng vun Iech of. Dir hutt de Choix. Merci fir Äre Besuch am Europaparlament a bis hoffentlech geschwënn. An deene leschte 5 Joer huet d'Europadeputéiert Astrid Lulling reegelméisseg Visiteursgruppen zu Stroossbuerg, Bréissel an zu Lëtzebuerg empfaangen. E puer dausende Leit konnten sech esou iwwer d'europäesch Aktualitéit an d'Aarbecht vun hirer Europadeputéierten informéieren an iwwerzeegen, wéi wichteg datt dësen Asaz fir hiert deeglecht Liewen zu Lëtzebuerg ass. Wat am Europaparlament schif leeft, kann zu Lëtzebuerg vun der Politik net méi riicht gebéit ginn. Dofir sinn d'Europawale vum siwente Juni fir Iech perséinlech vu gréisster Bedeitung. Wien an deenen nächste 5 Joer Är Interêten effikass a kompetent am Europaparlament vertriede soll, Hänkt eleng vun Iech of. Dir hutt de Choix. Merci fir Äre Besuch am Europaparlament a bis hoffentlech geschwënn. An deene leschte 5 Joer huet d'Europadeputéiert Astrid Lulling reegelméisseg Visiteursgruppen zu Stroossbuerg, Bréissel an zu Lëtzebuerg empfaangen. E puer dausende Leit konnten sech esou iwwer d'europäesch Aktualitéit an d'Aarbecht vun hirer Europadeputéierten informéieren an iwwerzeegen, wéi wichteg datt dësen Asaz fir hiert deeglecht Liewen zu Lëtzebuerg ass. Wat am Europaparlament schif leeft, kann zu Lëtzebuerg vun der Politik net méi riicht gebéit ginn. Dofir sinn d'Europawale vum siwente Juni fir Iech perséinlech vu gréisster Bedeitung. Wien an deenen nächste 5 Joer Är Interêten effikass a kompetent am Europaparlament vertriede soll, Hänkt eleng vun Iech of. Dir hutt de Choix. Merci fir Äre Besuch am Europaparlament a bis hoffentlech geschwënn. An deene leschte 5 Joer huet d'Europadeputéiert Astrid Lulling reegelméisseg Visiteursgruppen zu Stroossbuerg, Bréissel an zu Lëtzebuerg empfaangen. E puer dausende Leit konnten sech esou iwwer d'europäesch Aktualitéit an d'Aarbecht vun hirer Europadeputéierten informéieren an iwwerzeegen, wéi wichteg datt dësen Asaz fir hiert deeglecht Liewen zu Lëtzebuerg ass. Wat am Europaparlament schif leeft, kann zu Lëtzebuerg vun der Politik net méi riicht gebéit ginn. Dofir sinn d'Europawale vum siwente Juni fir Iech perséinlech vu gréisster Bedeitung. Wien an deenen nächste 5 Joer Är Interêten effikass a kompetent am Europaparlament vertriede soll, Hänkt eleng vun Iech of. Dir hutt de Choix. Merci fir Äre Besuch am Europaparlament a bis hoffentlech geschwënn.